Nunnak a kan hlantu, damnak a kan petu le tu bantukin a nungmi a bia in pakhat le pakhat thazaang la kho ding in caan ṭha kan serpiaktu kan Pathian hmaisabik ah min thiang thangṭha ko seh. Amen. Kan i lawm tuk. Tuzaan zong Bawipa nih a kan zaangfah ṭhan i ka pa zong ṭhawng taktak in Bawipa lam a hruai ṭhan. Nannih kan nih cio zong Bawipa nih a kan zaangfahnak thawngin hi bantukin ka pa hmang in Pathian nih bia a kan ruah dingmi kongah kan i lawm tuk ti kha van langhter ta ka duh. I Bawipa nih kan zaangfah ahcun tuzaan cu thlacamnak ngei dingin kan thinlung te timhtuahnak kan ngei i hlan kan i ka van chim cia, zeicahtiah atu ka kan program a dih bak in thlacamnak kan pe colh lai caah khan caan karlak chungah khan nan min te le a zawtnak kong he pehtlai i cam piam duh ahcun nan zawtnak te asiloah thinlung lei mu nan harnak te kha campiak nan duhnak zawn te kha a tawifiannak te khin van ṭial ding zongah Jesuh min kan sawm hna. Pathian duhnak um lai tiah zumhnak kan nei. Cu hlan ah thlacam piak ding kha thinlung bal lo nain zanzan ah khan te thlacam piak ding kha thinlung ralṭhami si caah Pathian nih timhtuahmi si lai ti zumhnak kan nei caah Bawipa sunparnak nan cung a lang hrimhrim lai. Bawipa nih a tuah lai timi kha zumhnak in thlacam nan cah dingmi zong kan in sawm cia hna. Amen. I tian zan siseh kan thok ka in te nihin ni tiang ah tampi thazaang nan lai lai tiah zumhnak ka nei. Keimah lila zong tampi thazaang ka la. Zeicahtiah kan chim cang bantukin Pathian nih hin a lam kip in te a kan cawnpiak zungzal i nun kha. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kanmah nih kan bawhnak lei kap lawng in a rat tikah khan kan cohlan thiam tawn i kan bawh lonak lei kap a rat tikah khan kan cohlang thiam tawn ti lo. Cucaah zahan zong ka pa le van chim i ka duh ngaimi cu cunglei le tanglei mu hika peer timi le ti upward le downward timi te kha a biapi ngaingai. Cunglei cho zong kan zohmi hna sin zong Bawipa nih bia chim ko. Cun kanmah he ai khat in mu kan hmuhmi hna sin zong Bawipa nih bia chim ko. Cun tanglei ah tang zoh in chuk zoh in mu kan zohmi hna sin Bawipa nih bia chim tawn nain minung tampi nih hin peer le cunglei hi cu kan cohlan thiam ngai nain tanglei hi cu kan har deuh ko. Tampi nih a tam in cun mu. Sihmanhsehlaw khua ka van ruahter ngaimi cu oh Pathian nih hin tanglei ah hin hlam thluachuah tam deuh a kan chiahpiak ti tluk khin a chia caan cun ka van ruat ti Tuah a foi bikmi mu. Tuah a foi bikmi zawn te a khan mu le minung tampi kan rak tap cio na cu ka zawn te si ko la ti zumhnak ka nei. Zeicahtiah ka pa te te a khan mi te ah khan zuri pa sin ka cawng timi te ka mu. Zuri pa sin ka cawng timi khan atu ka pa na chim tikah hin zuri pa sin a cawnnak kha dah a tin ṭan a sang cem rua ti tuk in ka ruah le ti. Kei chim mi cu ke tam tuk tam tuk a cunglei pa le sin a cawnmi tam ko e. Sihmanhsehlaw pa tak te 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 khan awk tlak tiang in ti dirhmun le a hmurka hong lang lengmang mi cu zuri pa lengmang si tikah khan Kum sari thung ni fatin cawn cu foi lo ti. Kum sari tung ni fatin oh cu cu ahcun cu ahcun ka pa va te ka duh ngaimi cu zei ka ti ni fatin te cawn duh ahcun ni fatin te cu khat le cun kanmah nak i cunglei zoh in kan zohmi hna minung um awk hlah lo cu. Si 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 si. Te. Si si si. Nain kanmah kanmah nak tang deuh kan ti hnga maw, kanmah kan zoh chukmi hna cu kan um ṭi peng cu. Si si. A fawi kan chim cun. Si bak. Oh, le kha ca khan tin dan zong a rak tam deuh na si te. Si bak si bak. Cawn ding zong rak tam deuh la cu. Ka chuah zong ka khan tam deuh to si ko. Si si. Le ke cu ka chim duhmi thazaang ka la tuk ma kha. Thazaang ka la tuk. Le nanmah zong thazaang nan a ngaitu zong thazaang nan la ve hrimhrim lai. Thluachuah tampi nan co lai ti kha zumhnak ka nei caah khan ti. A keimah sin lawmhnak zong ka van chim ta duhmi si. Bawipa nih thaw kan chuahpiak cu kan Pathian min thiang thangṭha ko seh. Amen. Ai ka pa tuzaan ah zaangfahnak na van kan pe piak law ti ka duhmi cu thinlung lei kap he aa pehtlai te. Atu ah khan Israel mi hna lungput te, Israel mi hna lungput, biaknak lungput kan ti hnga maw hngal ve hlah. Cun Pathian pennak lungput timi kha mu kha kha thuk deuh tein thuk deuh te tikah thiang tlang fial ning in te hruai ning van kan hrilh fial law kan i lawm ko hnga. Amen. Keimah i ka hmuh ve ning ahcun Lailei tu i kan pale pawl nih an kan kalpi ning khi ka zoh ka zoh tikah kan lung a thiang taktak. Kan lung a thiang taktak. Tangdor nun cu kan pem lo taktak. Si si si. Kan i har tuk in ka hmuh. Kan lung cu thiang te. Kan lung cu thiang taktak. Cule Bawipa kan duh ning khi a thiang tuk na kanmah duh ning bang Bawipa mer kan i tim. Bawipa duh ning kan lei kha cawnpiaktu nei ti lo. I khi ka ruah tikah zei ruang dah Laitlang hi tluk Bawipa nih kan zaangfah i kan lungthian ning le Bawipa kan duh ning hi tluk a simi hmual a ngeihnak hmun ah kan phan lo timi ka vun tuak tikah khin atu lio American lei kan papa le pawl sin ka phan tikah ni kha An lungthiang tuk ve ko. Cun le sinain zeidah an kan tei ti si ahcun ruah ning khan an kan tei tuk, hmuh ning le ruah ning ah khin. I hmuh ning le ruah ning an kan tei tuk mi khi kan pale pawl khi ka hal tik hna ah khin atu lio i mu cawnpiaktu timi khi a biapi tuk ti si. Kan i Laitlang cu cawnpiaktu kha cu kan nei ti lo. A cang. Kan va neih hmanh ah khin aa khat mi aa khat mi kan i zuam i zuam sawsawh mi lo i cawnpiaktu a um ti lo. I cawnpiaktu timi ah khin a phunphun a va um ko lai na mentor timi mu. Mentoring kha lio ah biatak tein kan pa le a ṭhangmi hna khi mentor taktak lei ah khin tampi kan kal kho ti si. Ti ni an ka chim bantuk khan mentoring timi kha lai holong kan leh a leh kan thiam rih lo ko holong le kan thiam rih lo tu hi kan le ah khin kan i har ngai. I mentoring cu zei si ti si ahcun chunglei nih cohlan khawh tiang i zohkhenh tu pawl khi mentoring an ti. Hi kan cohlan khawh lomi khi cu mentoring a lut kho lo. Thleng lak in hruai khotu. Kanmah he a theithiam takmi khi khatiang phan kho khi. I pa le fa bantuk mu u le nau bantuk tiang in ve chunglei tiang khi i cohlan kho tiang in a phan lengmang khomi khi khi mentor kan ti. Chunglei tiang i hmuh khawh. Oh, i hmuh khawh, i theihthiam tiang. Theihthiam tiang. Curuang caan tampi a pek a hau ti khi si. I kan nih Laitlang lei cu discipleship kan ti mu ka hi ka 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 tape si ti mu Kawl Kawlmi cu Kawlmi le cu mentoring hal ngai. Kawlmi cu Kawl ring tuan nak khi ta cu no tape te no tape timi cu duh poh fial khawhmi khi si mentor si ti lo. I sir nain cun an cawnpiak nain khi sana thok tham mu tlawm tuk cang. I mentoring sana thok tham mu timi zawnruahnak khi ngan tuk. Cun le atu i tape timi le disciple timi ahcun khi zawnruahnak khi um lo mu zang duhpiaknak duhfah piaknak namchi le sikchi le hrialchi ka si an celh zong celh lo zong cawn khi si. Atu mentoring si lo a celh lo cun ngaihthiam. Celh lo zong ngaihthiam, a phat lo zong ngaihthiam. A ti kho lo mi zong ngaihthiam kha tiang khin mentoring zakal. I mentoring le ah khin tampi saya kan rak nei lomi ka vun zoh tikah atu lio i cawnpiaknak vun ti ko si mu. Cawnpiaknak ah khin atu lio i phun thum in kan ṭhenpiak i cucu Lai holh lawng ka leh thiam, Kawl holh kan leh thiam lo kan i har ngai. Pakhatnak cu formal cawnpiaknak ti si. Hi formal timi sianginn kaimi hi, siangkainak kan cawnmi hi. Hi siangkainak kan cawn tikah bia tang chion tang hra tiang cawn pawl hi formal cawnpiak ti si. Formal timi cu ṭha tein tuah i mu, ṭha te khuakhan i khuakhannak chung luhter i palan chung luhter i cawnpiakmi khi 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 tang chion tang hra tiang khi cawnpiak si. Kan kai tikah sianginn kaimi kha a tlin lo cangbawi phit kho lo tiang mu kan ton. Kha formal. Cun a pahnihnak cu non formal non formal cu tu zarhkhat te hna te nan kan pekmi khi zarhkhat te nan thlakhat te nan hna an kan tuahmi khi upa pi zong tiah khi mu khi khi cu zun thaw cun zun thaw kho khon lawng khon la kho biatak tein i theihthiamnak tuah si cang. Cu hnu ah a pathumnak cu informal an ti. Informal timi cu Jesuh Khrih nih zultu pahlein hi cawnpiakmi khi tuk khi nun bak in umpi mu chun he zan he tu le zuri pas na kum sari ka cawn bantuk bak khi informal cu si. Chunglei taktak in letui he practical he sa tui he zate kha cauk te hna put ti lo in mu he hi te pehtlaihnak bak a hman, relationship bak a hman ti si. Hi kan i Laitlang khi informal cu tam tak. Informal te. Oh, kan i pehtlaih kho tak, kan i kom kho, kan i pehtlaih kho, kan i pumti kho, zan ni thum zan le zan te zan le crusade le zan kho le informal kan tuah tak, kan tuah tak nain khai formal lei le non formal lei technical approach kha mu kan tlawm tuk. Cu ruangah tu i ka vun chim le citizen atu i hruaitu pawl mun zoh tikah hin hruaitu pawl hruaitu ah hin ti nidang ka chim bantuk khan ziaza lei ṭhawnnak le umtu ziaza ṭhawnnak tin pahnih um ti si. I Mirang holh ahcun ziaza lei ṭhawnnak kha character ti si i umtu lei kha cu personality ti cu si. I umtu ning thiam khi cu lenglei si ti si. Thutdir thiam. Thutdir thiam khi lenglei si ti si. Cun ziaza lei khi chunglei si ti si. I chunglei kha tuan tahchunmi cu rili chung ummi rili chung ummi yekhe tong bantuk khi mu yekhe tlang nan tahchun i rili pi ah khin ti Titanic timbaw pi a pil khawhmi kha ti a rawkmi kha ti yekhe tong pi a lenglei tong hmu a chunglei hmu ti lo. A chunglei hmuh lo tikah a lenglei hme tuk caah kan ka pah kho lai tiah ruah a pah sual ti si. A pah tikah a chunglei rak ngan tuk tikah a pil ti si. Cun mi tampi cu minung hi lenglei an zoh hna i an chunglei ziar a ṭha tukmi a ṭhawng tukmi rak um na ka lenglei te kan zoh i a hi cu hmasa kan ti kan cawng duh ti lo. chunglei a ṭhawng tukmi ziaza ṭha tukmi tampi khi Cutikah kha chunglei tiang a hmu kho lomi pawl lenglei lawng hmumi kha atu lio i copy cu si copy kan timi khi mu aw kan in Laimi cu copy tam tak aw copy zan te minung pakhat khi lenglei kan zoh ah mah tuahmi ka tuah ve lai ti bantuk mu ti pulpit thawngtha kan chim sin ah mah chim cu ka chim kho ve ti bantuk mu i lenglei in event ah kan i hmu lai lei cu event lawng te kan i hmu i kha bantuk tu i informal tak i khi pehtlaihnak tuah kha a tlawm ngaingai. I pehtlaihnak tuah tlawm timi khi tu Laitlang le ka va kal mino te hna ka va kam te hna kha ni zei an tuah pehtlaihnak fehter in kan tuah ka hal te hna an ramdang le bantuk in inn ṭha ṭha kan sak lai i kan cawnnak kan tuah lai an ti. Kan nih khan lenglei lawng kan ruah hall pipi kan sak lai ti khi an ti cang. Silo hall pipi sak Jesuh bantuk te khan cawnpiak khawh si ti si. Hall te hna sak kha lenglei sak lo mu. Bia bia Jesuh bantuk te khan ṭha tein cawnpiak kho si ti si kha bantuk le khan ni cang kan i pe kho ti lo cule kan i ton te bia kan i ruahmi te hna khi objective kan nei lo khi tial ciami kan nei lo kan ti lo objective kan nei lo tikah priority kha tlau lengmang bia bia ni khat ah thil pel dah ka tuah lai timi kan nei lo i kan tuah dingmi kha tuah ding ah dangpi kan tuah sul lengmang i kan tuah dingmi kan thlau lengmang i a dang kan tuah sual tikah kan objective kha tlau lengmang Oh, kham tu kha objective le priority te hna le mission statement te hna le dua strategy statement te hna kha formal cong pawl an rak kan tei lengmang. Cu ruangah kan i ka formal a herh lo kan ti sual lengmang. Hi formal hi ti cu cunglei mu cunglei langmi cu cunglei hruainak ah ṭha ti si. Cu le informal kha chunglei rian chunglei zia remnak ah ṭha ti si. I informal nih khin chunglei zia tam tuk a remh kho. Formal nih khan cunglei tampi kha cawnpiak kho ti kan i lai lei khi informal cu kan i cawnpiak kan bawipa cu kan duh taktak kan i pe tak kan thi ngam taktak sinain formal lei kha rak tlawm tuk cang kan rak tlawm tuk cang cu ruangah Israel mi hi ka zoh tik ka hmuh ti sia cu tu ka zaangfah i Israel hruaitu lakah in Moses pakhat lawnglawng kha kha pahnih kha cawng Moses kha Pharaoh inn ah khan formal kha kum 40 a cawn Cu hnu ah a tlik tak hnu ah khi tukhalnak ah informal kha kum sawm nih a va cawn. I Pharaoh inn ah cawnmi kha formal ti si lenglei thiamnak mu. Pharaoh inn um lio zong si vawlei cungah biachim thiam bikmi si ti cu mu. Speech thiam bik, management thiam bik. Cu ruangah Pharaoh hmanh nih khan hi pa hi cu siangpahrang rianṭuannak vialte ka pek lai tiah a timhmi siang ti si. Sinain Bawipa nih tangdor nun a pemh lo caah khan ramlak ah tliter i ramlak ah kum 40 tangdor nun a cawnter. I Moses cu kum 40 tangdor nan cawn hnu ahcun ti kha formal a rak thiammi vialte kha ka philh dih ti ko ti si. Ka philh dih ti si. Lenglei i kha ti nunzia pawl mu piah ning pawl kha mi hmai nun ning pawl le chim ning pawl pawl kha ka philh dih cang ti. Sinan chunglei kha cu a fek tuk cang. Oh kha kha curuangah mi tampi hi chunglei kan vun pemh lio lenglei kan philh lenglei kan vun pemh lio chunglei kan philh ken kha kan kan i harh taktak kan i harh taktak cun Moses cu kum 40 kum 40 com tikah cun kum 40 com tikah kem a har tuk ko na a kem ko te cu hi kha a kem mi pa nih khan Israel miphun kha a hruai a hruai tikah a hruaimi minung hna cu sal bak a simi passive obedient bak an ummi kha active le luh ding kha an thiam ti lo active an luh cang ka nawl ngei an thlau be cang Passive obedient pawl nih nawlngeih an fuat tuk ti si. Zeitindah fial chihmi si caah mu. I tu lio zong ah hin Kawlram ah passive obedient a cawng pawl cu nawlngeih kan fuat tuk cang ramdang kan chuah cang kan nawl kan ngai ti lo. Atu zong Kawlram democracy kan ngah cang nawl kan ngai ti lo. Zeite passive obedient pawl cun fial chihmi hnek chihmi si ti khan nawlngeih kha a ṭha lo kan ruah cang. Luat ning law ti atu Khrihfa zong kan hrin ṭhan ah hin hrin ṭhan hlan ah kan vun hrin ṭhan cang kan nawlngeih kan duh ti lo. Active obedient timi kan thei ti lo. Hi Moses cu kha active obedient kha a vun pemh tikah miphun pe vun hruai tikah Moses a hruai lio i minung ting 30 a hruai lio i kum 40 chung a hruai khawh ning kha Israel ram phanh tikah um ti lo. Kha kum 40 hruai kan sal in a chuakmi hna cu ti sal an si lio i passive obedience an thiam tuk nain sal an vun luat hnu active obedience anmah tein nawl Bawipa nawl ngei in ram sersiam ding le miphun sersiam ding le mu kha vialte khan pem ti lo ti si. I sal an si lio ahcun an sunghmi panga ka chim to lai mu. Sal an si an sunghmi panga ah hin pakhatnak siangkainak nawl an nei lo fimnak cawnnak nawl an nei lo kha mu pakhatnak pahnihnak anmah tein mu law an ser kho lo upadi an tuah kho lo cun pathumnak inn le lo an caw kho lo palinak hmailei ca khuakhannak nawl an nei lo panganak ram an dirh kho lo cu vialte cu sal an si lio an sung atu an vun luat tikah Egypt luat tikah kha vialte kha an mah nih co dingmi si. Cu vialte tuah dingah khan active obedient Bawipa nawl ngai ahcun kha vialte Bawipa nih kan pek lai timi bak si. Ram an ser hmanh ah vawlei cung sang bik ram ser ding khan si. Sa annih nih khan sal an si lio i luat ding a rak bawmhmi pi kha an i hngatchan i kan luat hnu ah a kan bawm lai i ral vialte khi lampi ummi ral vialte khi mah ten do mah te tei si loin Bawipa nih a hlonh dih lai ral um lo nan kal lai tiah comfort zone kal an i tim. Zei nun hmanh cawn an i tim ti lo. Active obedience kha an dawi duh ti lo. Cucun kum 40 lampi an rau i kum 40 lam hnu ah Canaan ram an lut tikah cun ti Moses bantuk nun cawngmi hna kha an lut ti lo i cu a cawngmi ah cun Joshua pakhat lawng tang cang. Joshua Moses kum 40 cawn caah khan mu Joshua dih hnu cun ti Joshua thih hnu cun kum 300 chung hi ti hruaitu nei ti lo ti si. Hruaitu nei ti lo. Curuang ca kan ca ṭiam ti curuang in those days ti kum 300 chung kha 1400 kum 40 le kum ruk in 1055 tiang kum 300 le kum a luan bak. Cu chung vialte cu ti Israel had no king, hruaitu nei lo ti si. Everyone did as he saw fit. Aho paoh kha a ṭha ti puan tuah cio ti si. Vate saram bantuk sang cu mu hruaitu ngei lo in. Cu hruaitu ngei lo van um hnu ah khan hruaitu ngeimi hna hmuh tikah khin siangpahrang ngeimi hna hmuh tikah khin annih kha Bawipa siangpahrang si timi khan thei ti lo i siangpahrang hmuh siangpahrang pawl an tei cang. An tei cang te siangpahrang kan duh ve ti kha si ko cang cu. I siangpahrang duh ve ti van si tikah Bawipa nih Saul a thim piak hna hnu Saul cu a qualify ti lo caah David a thim piak. David i khuaruahhar sining cu ti siangpahrang zong si, prophet zong si, thiang thlarau zong a co. Cu pathum cu khuaruahhar sinak si. David khuaruahhar cu siangpahrang zong si, prophet zong si si, thiang thlarau zong co. Cu tikah thiang thlarau co tikah thiang thlarau nih a chawnh paoh cun tangdor nun kha zuan hnawh man cang. I Moses i paradigm kha lak lak man lamang. Na bia lak ah van tan law chikhat te tu nai ah khan prophet zong si thiang thlarau zong co te man ti tikah khan cu nih a langhtermi cu prophecy ko bun thiang thlarau co lo khawh si tinak si maw? Si loin chim ding cu ani kha siangpahrang si na buin ka ti na. Si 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 okay. Siangpahrang si na buin thiang thlarau co khawh i prophet cu a si kho cu. Si ah nu sualpi lio ah khan mu amah prophet si ko nain mu prophet dang thlah hnawh si cu. Oh, si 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 si. Kei dang ta dumi cu prophet a simi cu thiang thlarau an co cah si lo maw hei ti bia. A si si nain nawl a ngeih lo tikah cun. Oh, okay, okay. Si si si. Prophet si ko na bu nawl ngeih lo tikah cun prophet dang thlah hnawh hau tong cu kha thlah hnawh mi kha a hme te si lai cu mu. Si si si. A hme te thlah hnawh thlah hnawh pa bia chim ngam lo i tahchunh dang la tuah cu. Si si tahchunh dang tuah. Tahchunh dang tuah. Chim duhmi cu tahchunh dang tuah lo chim selaw prophet ka si thiang thlarau ka tawn siangpahrang ka si ti lai i downward mentoring dang tlai kho de lo cu memang tlai kho de lo. I David hnu ah cun ti Solomon Solomon chan a dih hnu ah hin ti rampi kha aa then cikcek. Kha aa then cikcek siangpahrang kaimi vialte hi atu kan timi formal a cawng lomi non formal cawng lomi informal cawng lomi fa si ruang pekmi lawng te khan si cang. Chan pe si sawhnak chan pe mi siangpahrang lawng te si cang. Cu te chan pe siangpahrang kha an zate kan vun zoh tikah hin chaklei le thlanglei nih ṭhen si kaw chaklei kha Israel mi phun hra thlanglei kha Israel mi phun phun hnih an si. Phun hra umnak lei kha kum 200 chung Israel chaklei pennak khan dir i siangpahrang pahlei ko an phan i pakhat hmanh Bawipa nawl ngai lo. Bawipa nawl ngai pakhat an pem lo. David i pemmi thiang thlarau an tong lo. Bawipa han i chawn lo. Siangpahrang lawng kha cun lenglei lawng kha sang i chunglei ziaza le pakhat hmanh ti lo. Itina ka chimmi character le kha pakhat hmanh hram an nei ti lo i fa si ruang i pek sawhmi ah cang cang. Tulia hei ti ko silo American mirum pa Bill Gates nih a fa ro a pek ti bantuk mu ro sawsawh ah cang cang. Chunglei ah khan kha pakhat man kha foundation chia pek tu nei ti lo. I an nei ti lo tikah siangpahrang pahlei kua cu an lo cicek ko lo cicek. Thlanglei pennak ah khan siangpahrang pakul an chuak i kum 300 le kum 40 ah khan pali lawng nawl an ngai. I cuka zawn te ka han ti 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 sen Solomon din siangpahrang pennak aa then ah hin ti Rehoboam le Jeroboam nih an then ti si. Cu zei ti there was continual warfare between Jeroboam and Rehoboam ti an thi tiang ni do ti si. Siangpahrang an kai ka ni do ni do an thi tiang ni do. Cuacun Judah siangpahrang tu kha thi hmasa. Ka ding a timi pa tu kha thi hmasa. Tapung a timi pa tu kha nung. Jeroboam tu kha nung. I Rehoboam tu kha thi hmasa. Rehoboam thi tikah a fapa Abijah kai a fapa Abijah nih khan do hoi a pa a pa a pa a pa nawl ngai lo tapung tin Jeroboam tu do hoi. An i do thluahmah cang. Thluahmah cang. I cu ti cun a ra i vun ruan hin BC zakua le zakua le kum 20 in BC 400 tiang an i do cu. Kum 500. Cu kum 500 an i do kan Bawipa bia kha siangpahrang pakhat hmanh an thei kho ti lo i a theimi cu Nehemiah le Nehemiah le Zerubbabel cu an si. Cu hnu cun BC 400 Bawipa kha zei ti prophet kan pe ti hna lo tiah pe ti hna lo. Prophet pek lon kum 400 a chia i Bawipa su rak chuak. Cu tikah Bawipa su rak chuah hin prophet an um ti lo. Israel ah khan mu prophet an um ti lo. Bawipa nawl ngaimi an um ti lo i nawlbia zul sawsawmi lawng tang cang. Farasi le Sadusi lawng lawng. Nawlbia zulmi nih Jesuh kha a pem in pem khon an um ti lo. Sinain prophet pakhat a um. Elijah rak kir amah lawng nih pem. Elijah lawng nih khan pem ti lo vialte khan pem kho ti lo. Elijah cu khalio minung si ti loin prophet kha rak kir ti si. Curuang an lungput ah khan Elijah lungput pakhat hmanh an tlai kho lo. Curuang palai anmah anmah prophet lila Elijah nih khan zei ti nan hreitlung thingkung hau ding in chiah hna cang. Mathai pathum ah mu. Chiah hna cang. Abraham fa ka si ruangah pa lung ka ton lai ti man nan ruah ti cang. Khan lungput kha si. Asia cu tu kha dak tiah mipi fian ding caah Elijah nih van timi kha Johan kha. Oh, tipil pa Johan kha. Oh, oh, si si si. E Johan hi Elijah a si le si lo kha Bible ah chithok an rel lo caah mu an an i har ngai i Malakhi a ngan pali a hme pali in parua um. Cucu Malakhi cu prophet a donghnak cu si. Si si si. Malakhi cu BC 400 ah a si. Malakhi a ngan pali hme paruk cu donghnak si. Zo prophet an pe ti hai lo ti. Jesuh rat lai lawnglawng khan pakhat kan pek hna lai ti. Cucu a thar si lai lo i Elijah kan pek hna lai ti. Cucu a thar kha hmual ngei ti lo. Hmual ngei ti lo. Elijah a kir lai ti. Jesuh dongtu ah khan prophet vialte lakah Elijah kha thim cang. Thim cang. Cucaah Jesuh chan lio ahcun Elijah tu kha Johan ti au si te. Si, cun le cu tikah khan Jesuh chan lio ah khan prophet Elijah rak chuah tikah thlaruk an i thlau. Thlaruk an i thlau i Elijah cu Zakaria le Elizabeth paw ah a lut. Jesuh cu Joseph le Mary paw ah a lut. Thlaruk nu paw chungah an i chawn ti si. An i chawn tikah khakha tu Luke ngan pakhat ah cun ti Elijah kha a ra lai i ti. Cucu pa le fa karah daihnak tuah piak hna lai ti. Jesuh nih khan tuah lo, amah le tuah piak hna lai. Cutikah tipil Johan nih khan Jesuh kha bridge a tuah ko cu. Daihnak. Chim duhmi cu biakam hlun kha biakam thar i ral lo ding daihnak tuah piak. Cun nihin kan i ral ko hi teh. Cu Israel pawl cu a pek lomi law pawl cu an i ral ko. Hi law kha law law in a kalmi pawl kha prophet lampi in an kal si ahcun an i rem cawh le tu ah Bawipa si zultu pahlei ni caan mah lawng te si ko zong cu. Mah lawng te si ko. Paul Paul tiang mu. A si ahcun atu i pennak ai ṭhen khan te pennak ai ṭhen hlan khan Solomon nawl ngeih ti lo ca te. Si si kum kum zakua mu. Si nawl ngei lo khan pennak ai ṭhen tikah khat kan chun sun mah kha chung kha Pathian a kal tak hna ti awk ṭha maw? Pathian nih Pathian nih ai do peng cu mu pakhat le pakhat kha. Pathian nih a kaltak hna timi hi aw biafang cu mu a si khomi tampi si nain vawlei cung pi hi Bawipa nih keimah ta si ti vawlei cung vialte keimah ta si ti khan kaltak ngang cum lai lo i cawnpiak lo si dawh si zo si dawh si zeitiah Bawipa chimmi biafang hi ka zoh tikah vawlei pi hi keimah ta si ti mi vialte keimah ta an si ti nannih cu keimah i You are my treasured possession timi cu ti keimah i ka sunlawimi minung sunlawitermi minung te lawng ah ni cang. Hnulei chit hna kan ti hnga maw? Zeimaw caan chung kha hnulei chit hna kan ti hnga maw? Cawnpiak khawh lo cawnpiak khawh lo ti kha cun amah duh in um ko seh ti si ko hnga. I ṭha te kun vawlei pi bak na kaltak bal lo mi lo. Kaltak bal lo. Ni tiah ram vialte hi siangpahrang vialte hi keimah nih ka cawnpiak dih hna ti. I kha tiang kha Bible mi nih cun pemh ding kha rak si nain kan nih cu Bible carel lo Khrihfa kan si tikah bu biaknak le kan kal tikah mu kan bu si lo mi vialte he kan thlak zong cu mu ani kha cun ram vialte Khrihfa si zong filo zong keimah nih ka tlaih hna ti ko homan lut le lo ti si ko i cuka zawn te hmanh ahcun kha lio i Israel mi atu i Bawipa nih a vun cawnpiak lio ah khan ve Amos chan lio ah khan Bawipa nih kha Amos lio kha Amos Israel mi hna a zomtaihtu ram pathum kha Bawipa nih a chawnh hna. Nan duh paoh nan zomtaih ti. Zeiruang nan zomtaih timi kha mu a biafang hman za lawh tuk. Keimah nih nan cung ka ṭhat lo caah nan zomtaih ti si. Nanmah pi nan ṭha lo cu ti. Cu keimah nih Bawipa kan cung ṭha lo nan ka ti si ahcun nan ka ti ning tein nan zia ning tein kan lehrulh hna lai ti. Atu Kawlram zong si ko cu. Pathian ṭha lo. kan ti cu mu. Baibal caan cu Pathian cu mi that hmangmi Pathian ṭha lo an ti. Nan kan ti sian nan nan zia ning tein kan ti ve hna lai ti. Kan zia ning ti ahcun hla an phuahmi Lord if you mark our transgression who would stand? Kan zia ning kan tong sala cu a dir kho dingmi cu um ti lo. Zeicahtiah Buddha nih zei ti i zuam in a ti i zuam in vancung phanh ding si sia cun ti sualnak luat ding si cun ti thil ṭha na tuahmi rili tluk hmanh tuah law na sualnak a liam dih kho lo ti. Thil ṭha tuahmi nih khan oh a liam dih kho lo ti. A liam kho lo ti. A liam dih kho lo. Cule Buddha cawnpiakmi ah a tawk ah siangpahrang nupi hi thil ṭha tuah ti si. Thil ṭha tuah i zeitluk na ṭha tuah zi kampang li tong a hlut. Min mipi mi sifak ca khin tikuang tikhur khi li tong cawh piak. Cun cawnnak nih phaya cawng kan bong li tong sak piak hna. Sinain nikhat te kha a dum a dum pangpar lo tu pa he khan an i ṭi. An sual dih. Cu pangpar lo tu pa he an sual timi pakhat te kha kha yikan li tong le phaya cawng li tong kha a rul kho lo ti. A ci kho lo ti. Cu i dum tuahtu pa he an sualmi te pakhat te lawng a dang a dang tel loin. Cu tikah a thi lai te kha dum sual tu an sual timi te vuk a vun theih tikah cun ti yikan li tong le phya zong li tong a hlutmi kha ne tei ti lo ti. Cu lawngah sapaci muai a cang ti si. Cu lawngah kan nih Khrihfa si lomi vialte hell kal kan timi si lo Baibal nih khan an tuah ning tein a pek hmasa lengmang hna. Hell kha cu ni dong ni le ah va si te thla mu. An tuah ning te a pek a pek lengmang mi hna tampi rak um. Kan i khatiang kan rak ruat kho ti lo. Hi kan hell kan ti colh tikah cun mu a hman ko na a tawi tuk in kan tuah dih cang. A saupi Baibal nih velngeihnak tuah pekmi kan thei kho ti lo. Oh, a velngeihnak na van ti tikah velngeihnak na timi chungah khan te tahchunhnak atu i na chimmi sapaji mui ai cang le cu ai can chungah cun te lung ai thleng kho ti ma si hnga? Velngeihnak na van ti tikah khan Buddha chimnak cu kha velngeihnak kha a sual man atu i a sual man mu velngeihnak kha kha sapaji mui a thi tikah khan min a dang ah a thawn lai ti si. Ani kha sapaji mui si ti lai lo. A dang ah a thawn thawn lai a sual nang dang man kha pek than lai i uico te hna an cang lai ti hna kha si. Kha a dih hnu minung a rak cang than kho ti si. I cu tikah Buddha nih a chimmi cu Ari Maria timi khamhtu Bawipa a ra lai timi hi Sinanda pawl vei pawl nih cun Buddha nangmah bantuk kan i zuam ve lai ni ban kan phan kho lai maw tiah a ti. I keimah hmanh ka phan lai tiah ka zum lo. Nan nan phan ding cu si kho lo ti. Cu ruangah ti zeidah nan tuah lai? Jesuh a rak chuah tikah chuah than dingin cin u ti. Thil ṭha tuah u ti. I Buddha in le minung vialte thil ṭha tuahmi le thil ṭha tuahmi vialte khi Bawipa Jesuh chuah le chuah than dingin te kha anmah caah khui ngan tuk bikmi cu rak si. Cutiang cu kan nih Khrihfa nih cun kan ruat kho ti lo cu mu. Okay. A ruat kho ti lo. Si ne atu na chim i velngeihnak velngeihnak khan van lut tau si lo ti. Na si ahcun atu na chim ning ah khan cun velngeihnak hi thih hnu zong um peng rih ti a lo. Khimi minung pakhat chan ah mu minung pakhat chan ah cun Khrihfa le cun kan cawnpiak ti lo ca khan Buddha nih cawnpiak ning sia cun mu khi a peh thluahmah a cawnpiak ani cu ani cu dong kho lo. Bible chungah kan hmuhnak um maw? Oh, Bible cun Bible cun velngeihnak dong kho lo ti khan a dong kho lo mi ca lut kho hnga lo ma ka ti ko. Ani cu dong kho lo mi velngeihnak an pek hna ti mu. Bia bia. Cuti si ahcun te. Zeitluk na khuaruahhar ti mu. Korah fale kha chiatsernak pek hna. Chiatsernak pekmi kha kum 4 a rauh hnu ah a luatter hna. Cucu kum 4 tiang cu kal ko cu. Kum 4 hnu Korah fale an luat ko cu. An luat David siangpahrang inn ah kan hlaphuahtu an rak i cang cu. Cucu Korah fale kha kum 4 chung siasang lut an kum 4 a luatter tikah cun kha vialte Korah fa cun thi dih wala cu mu. An rak thi an rak thi an rak thi an rak thi rak thi ti cu kum 4 phan le chuakmi lawng cu si ko cu a comi cu. Cu hlan minung thimi cu an co te lo cu. Cu tu kan timi a caan a phanh tikah ti lengmang cu. Cuti si ahcun cuti si ahcun cu hlan i rak thimi vialte cu velngeihnak khan phan ti lo. Oh, a kha bantuk a cang lang cu. Phan ti lo a cang lang cu. Cuti si ahcun a caan phanh ti lo ca khan mu. Khat lei khat lei kan chim si ahcun a fak tuk ti lai cu. Oh. Velngeih ca dah dong lo nain a dong lo nain khat lei ka chim si a caan a khiat dong mi kha mu. Oh, kan kan keimah pumpak ca si selaw kan nun chung kan nun chung lawng kha velngeih ka hman khawh i ti si lai cu. Atu cu bia Korah fale kha cu ve BC 1300 in 1000 tiang cu si mu. Kum 400 mu. Kum 400 atu cu Jesuh Khrih vawlei a ara i kan mah kha kan ngaihthiam zong ca khan pupa chiatsan zong zeitluk ngan zong khan a sual a ngaichim luat lai ti si cu. Hi curuangah tu i Jesuh Khrih nih vancung ah kan pekmi cu a ṭhawng tuk caah khan zei chiatsernak vialte a chah dih khawh ti si. Kha lio khan an rak thei lo sai cu, an rak lo sai cu. Ca tu zong tu zong tu zong thei lo mi cu an luat hlei lo cu. Luat hlei lo. Kha kha biathlam an 22 hme panga chim ni si. Hiti vun zei hen dah lo ti sen keimah thinghmun hma si dih mi kha mu nangmah kai ting kan tong cang lai a thiang dih oh kha tluk. Si si si. Kha tluk khin ka thiang dih kho timi. Hi si. Mipi mipi a kan ngaitu nih khan te an lung awṭawm sualnak hnga Sibak sibak. Vel ngeih nan timi te khi te van fian ril deuh dah ka duh i te mah ka zawn ti ah khan Pathian veng in a si dong bak lo hman Si, dong si, bak si. lo timi khi cu el awk ṭhan ka ruat lo. Si si si. Asina belte in a um ṭhanmi cu tahchunhnak ah atu i Buddha cawnpiaknak in kan zoh tikah khan te Oh, oh. kan van zoh tikah khan ka khan zei ka ti hnga, a nun chungah a nun chungah thil ṭhalo tuah tikah a rul hna a vai cang. Cu hnu ah cun a vai zuam ṭhan i maw min tahchunhnak uico hna a vai cen ṭhan i A vai zuam si lo an ti. A rak tuahsernak kha leiba cham thluahmah. Leiba cham thluahmah. Cham Okay. thluahmah. A nun chung i tuahsermi kha. Tuahser a nun chung tuahsermi kha cham cawk lo tuahsermi kha mu. Ani nih cun zei in ti vuatcui kha cham cawk lo sa kha cham thluahmah. Kha vuatcui dih tiang kha cham kha si ti si. I minung rak can ding tiang kha cu a vuatcui kha minung can ding tiang kha cu vuatcui a tlawm. Leiba phan ding kha tam tuk ti si vuatcui kha. Leiba kha tam tuk. A si ni ah teh cucu cucu Bible chung ah te kan sual man leiba a kan champiak timi zawn te ah khan te cucu Jesuh lawng nih a tuah ko hnga lo maw? Si si si. Jesuh lawng cham ko hnga lo maw? Oh, Jesuh nih cun cham kho tuk. Oh, hei cham lengmang hmanh hna selaw a van cham kho ngai hnga maw? Oh, cucu atu na ruah ning kha phiat lan deuh tu sang. Process kan na dawi ti lo. Atu ah pakhat pa nih mi a thah. Kha thong a tla. Thong tla i mirum pakhat nih a va a va a va khamh khawh. Jesuh nih a va khamh khawh. Sa Jesuh nih a va khamh lo minung nih a va khamh lo sin a kum a dih tikah chok te ko lai. Kha kha kan ruah piak ti lo process timi kha mu. Thong tla mi kha amah a kum ah an tuah piak mi um lai. Kum nga tlak ding maw, kum hra tlak ding maw. Kha an chiah mi a dih ahcun a luat ko lai. A thi lo ahcun. Okay. I kha kha tu ka chimmi cu Jesuh nih cun ti khatiang hngah hau loin kan khamh kho bak. Kan nih kha kan rak theih lo tikah cun mu kha a can kha hngah hau cang tu Kawlram chasna kum zali kan timi cu Jonathan ra ko cu kum hnih ah khan an duh lo cu. Jonathan kha chan rak pek ko cu. Kum zan hi tlin bak Jonathan ra. Ruam hnik la khro sin thong khat zaru kum 13 ah na sin nong tha mu. Cule nga zing kan tha. Thong khat zariat kum 13 Jonathan ra cu a ti cia bak. Bawipa thil tuah bak ning hi. Kum zan hnih bak ah Jonathan ra. Kawlmi nan cohlang bak lo Karen pawl nan cohlan. Cucu chiatsernak kha an pah kho lo ti sai cu. Ye tu zong hi kanmah pa fale ah mu unau ke zong ti ko unau unau kan kan nau pa um cu ti hi. Kan nau pa cu pah bak lo cu. Ka chim zong a duh bak lo cu. Kan pa le chiatsernak kha phorh ko cu. Bawipa sin phanh lo cun phorh ko ti si. I kei kha tlang cung Bawipa na ka chim i chiatsernak nang duh lo duh maw ti Bawipa luat ka duh ai ti kha kan piah lai ma ka piah i chiatsernak ka piah tikah kha kha ka vun hmuh tikah cun ka unau pawl he cun cang ka nau pa he ve hen cucu khamh ka tim cang nau le pawl kha Bawipa na ngah lo ti mah tein mah te bak si ko ti mah tein rat bak mah tein sual ngaichih bak se ti i kei ka ngaichih kei cu ka luat bak ko cang i kha pawl kha tu ka chim duhmi process kha velngeihnak kha ngan tuk nain kan nih kha kha velngeihnak ka hang lai ti zu tama chan zungzal um hau cu mu bo wa cu hrawh mi le chin lam le a fa le tiang phan ko lai cu mu cu vun lut ding te cu ko kha kha sining cu mak tuk lut kho ma. Atu na chimmi velngeihnak ah khan kai fian ning cu te keimah kai fian ka chim ta lai te ruang cu mipi ca khan ka buai deuh mi si te keimah bantuk hna nan um ve sual ah si bak si bak si bak. Zeicahtiah hi tluk in a thukmi bia kha kan tlawnh sual ahcun te kan ca sullam ngei lo lo caah khan velngeih a dong lo timi cu ka cohlan. Ka cohlan ti tikah Bible hrimhrim si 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 si. Asinain belte in tahchunhnak ah keimah pumpak caah kha velngeihnak cu ka fa chan zong ko lai, ka fa chan zong ko lai. Sihmanhsehlaw keimah pumpak caah cu ka nun chung caah a si ti ko. Kha velngeihnak kha ka nun chung ah khan ka lak khawh. Si si si. Ka fa zong a nun chung a lak khawh. Si si si. Tin ka ruah. Si si. Keimah thinlung ah mu. Hman hman. Oh, tete velngeihnak ka lak lo ahcun ka sung ko ti ka ruah. Si na sung. Ka va thih hnu ah khan kha velngeihnak lak ṭhan ding ah chance ka ngei deuh tin ka ruah. Si si si. Keimah thinlung khan. Kha Khrihfa cawnpiak ning cu si. Si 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 Khrihfa cawnpiak ning cu si. Si. I kan nih kha Khrihfa cawnpiak ning lawng kan kal caah khan Buddha cawnpiak ning kan theih lo te ani cu khati khan si lo ani le kha cu Bawipa velngeihnak kha an rak rak dang rak um ve lai cu thei lo mu ani cu ka kir khawh si ti si i kan Laimi zong ke kir men um ti se cu Mi kir an ti cu asinain si a ting chungah pakhat nan si ti. Oh, cutin cu si. Minung pakhat si ṭhan ding ah Buddha nih zei ti vancung i mi thim le vawlei mi thim hi rak tla selaw an i tong lai ma tong lo timi tluk khi si ti. Minung caan ṭhan ding khi a tlawm tuk cang lai ti. Ani zong cu an chimmi cu ta ngai khi a fiang tuk. Tahchunhnak ah Buddha cawnpiak ning a si ahcun hell tla ning um hnga lo ti tuk si cu. A si nemam lo. Na ka chimmi na pemh ti lo cu. Minung mi, mi sual pakhat khi ti a sualnak leiba cham ding minung rak si ding ah hin ti zeitluk dah har ti sia vancung i ummi thim pakhat khi rak tla seh law vawlei ummi thim he i tong seh mu timi bantuk khi si ti a tonnak ding har tuk ti. Cun kha a rak cin tuk mi hna pawl hmanh nih khan aw Kha ruang ah dawh ka tuan deuh ka chimmi khi cu. Cu ruang ah mi pakhat a sual leiba a cham kho lo ti kha chim si. Si si si. Vel ngat dong hmanh hlah selaw, vel ngenak dong hmanh hlah selaw a sualnak leiba a cham kho lo ka timi cu atu na chimmi ruang kha si cu. Si si ani kha a rak cin tukmi khan um ve cu hoi. Rak cin tukmi khan um ve cu. Kha cin tukmi hna kha cu atu kan mah atu Bawipa kan mah kan duh bantuk khan rak duh tuk ve cu sinain thiang thlarau lei khan rak pemh ve ti lo. Kha kha an mai an kal ning si ve. Hi kha lei kha cun na va kal ve lo ahcun a foi lo. Hmuh ding a va kau tuk cang. Jesuh kha sullam ngei lo ka van chiah cang. Silon kha Jesuh phan chuak rih lo cu. Chuak hlan cam peng lo zum ti lo cu. Tu cu chim biakam thar um hlan ah sitika biakam thar um hlan ah homan chim tu nei tu tu Judah pawl hmanh biakam thar an chim hmanh an co kho ti lo cu. A rak thuk tuk cang cu kha cu. Si kha kha tu i event ah cun foi lo. Kei na tu kum 20 kum riat bak ka kal cu mu. Kum kum hra hrawng cun zum nemmam cu kum 20 kum riat hrawng kal a caan phanh hnu pemh mi pawl khi si a rak mak tuk. A rak mak tuk. I atu ah Mahatma Gandhi ti hna hi hell ah tla lai kan ti cu mu. Atu ah Bawipa nih Mahatma Gandhi duh ning kha mak tuk cu. Kha te hna kan rak hmu kho ti lo. Kan nih kha kanmah i event pakhat te kan hrin ṭhanmi te kan i bochan i zeizong cu ngah dih kan i timh tikah khan nun kan cawng ti lo. Nun kan van cawn tikah cun Bawipa i velngeihnak a rum khawh ning le a dih khawh lo ning le mi ca kan chiah ngan khan minung i kan lung ngan ning le kan duh lo ning kha a mak tuk. I na chimmi kha hman minung len cun a ti kha cun a zuah tlan te hna i zuam te hna kha si loin tangdor nun cawn lei tu khan a pemh kho. Tan lei le tan lei le zuam lei kha cu rak rak foi lo. Atu i Muhammad Gandhi kong na van chimmi ka Si si si. Muhammad Gandhi kha Mahatma Gandhi oh. Muhammad Gandhi ah khan te Muhammad Gandhi kong ah khan hell an thlak ti tikah khan te hell an thlak ti kha cu anmah ruahnak si ka ti. Si si si. Anmah ruahnak an thlakmi si ko caah khan formal si lem lo. Si si si. Pakhat. Cun Pathian a duh tuk timi zong kha proof kan nei lo ding ka ruah. Si si. Hlei in. Te khua man ah mang in man chim hnga maw cang in man chim hnga maw vision man chim hnga te. Si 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 si. Kan hngal kho ngai. Si bak si bak si bak. Te. Si bak. Cun mi pakhat nih hell tla ti zong khan proof um lem lo. Si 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 hman. Ṭhiam ṭhiam ka ti Si ti mak hmun ning ah. Hman hman hman. Bawipa cu bia ceih ko lai ti. Si si si. Cu Hman hman. a nun chungah khan Si bak. kan kan chim cang bantukin Khrihfa kha cu form bantuk a cang le tin hi cun te Si si Khrihfa si. si kan timi cu Si si si. nihin ni Khrihfa kan timi cu form si ko cu. Si si hman hman. Judah phung le bang ahcun anmah phung zulmi lawng kha Khrihfa si ko cu mu. Si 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 hman. Cunain chunglei in Pathian a zum cu kan hngal kho lo cu. Si bak si bak. Hohmanh nih Si bak si bak. chunglei thil cu. Si bak si bak. Kha kan khei ruah kei cu. Si si si. Le kha caah a pahnih khan te Bawipa nih duh tuk timi zong kha phrum lo ka ti. Si si si. Cun he a ta timi zong kha phrum lo ka ti. Si si. Keimah keimah hmun ning mu. Si bak si bak. Le ka hei ti duhmi cu kha kha el si lo in ti. Si si hman bak. El ka si lo in zei kan ti hnga khi Khrihfa Khrihfa kan sinak chungah hin nun kan thiam nan caah khan Si si. ka van langhter duh deuhmi Si bak. khan ti. Bia bia kei ka van chim ta ve lai mu. Mahatma Gandhi in chim ti lo mu. Atu hi Bawipa nih kei nun a ka cawnter. Si. I nun cawn ka thawkmi khi cu a rak niam tuk. Zeicahtiah keimah i nai lei ka rak relmi tam tuk nih khan a rak ka hruai cang caah khan mu. Atu le paradigm shift kan timi mu. Nai university na ba nai ka rak relmi kha a rak tam tuk tiah kha ka rak relmi kha kei nih cun ta khi Karl Marx te hna, Thomas Engel te hna, Lenin te hna, Mao Zedong na ka rak rel te khan vawlei cung top an si ti khan ka rak ruah cang i copy bak in ka rak tuah cang. Top an sinak lei lawng ka duh i khakha tunai kan chimmi personality kha si cunglei kha si character lei kha ka hmu ti lo. Mi an thahmi vialte le mi thi an luantermi le mi an an hremmi vialte ka hmu ti lo. An character a rawkmi ka hmu ti lo. Khating ah ka ummi si tikah tui ve Bawipa nih nun cawnnak zong nin 49 hnu ah ka cawnpiakmi si tikah ani ka chung le ka luhpi tikah ka chung lei kha cu ke nautat tukmi ka rak nautat tukmi a cang. Ka nau tung a luh zia ka thiam ti lo. Vancung pen a luh zia ka thiam ti lo. Ka vun lut kum 20 le kum riat ka vun lut tikah zeidah ka hmuh ti sia cu mu. Ka rak luh hlan ah hmasa bik ah tek kai lio ka thinlung ka vun chim ta hmasa to le. Tek kai le ka thinlung taktak ummi cu a dang pawl tampi um ka lai nain Baptist si lomi vialte hi vanram phan lai timi ka zum bak lo. Ka nau tat. Cu hnu ah Karen pawl khi ka rem bak hna lo tek tu kai lio hin. Baptist a kan hruaitu cu Karen lawng ten si mu. Karen pawl ka zoh hna hin a vanram an kai lai timi ka zum bak lo. Kha pahnih nih kha a ka dawn kham. Fak tuk na ka dawn kham. A ka dawn kham tikah cucu cu ahcun Laitlang lei ah khin bia kan mah Baptist le RCM te hna le Presbyterian te hna kan rak um ca khan mu kan rak thei lo nain mu kha ting a tlawng dang kan rak si dih ko. Philippine ka va phan Philippine kha rak buai tuk. Bu thleidan nak rak ngan tuk Philippine kha rak ngan tuk. Cu ka va phan tikah cun ni sawm le ban vun ka cawn tak tikah khan ka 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 siapa hi ka pa mo kha pa hi nun vun cawn ka ding ka siapa hi atu i ka thlarau pa timi Australia pa hi ca rak kan chim. Ca rak kan chim i zeidah kan chim ti si ahcun phungchim thiamnak kong hermeneutics timi khi mu phungchimnak kong kan cawnpiak. I kei kha te ka tu lio i phung biachim rak thiam mi si tikah kha phungchim thiamnak ka uar tuk tikah khan ka duh tuk cang. A vun kan chim a vun kan chim i cu a vun kan chim ah khan zeidah rak chim ti si ahcun atu le Khrihfabu lak ah zei bu na duh bik ti kha si. Kha kai mi minung kha pakul le pare kan si mu. Tu le balen cu Khrihfabu vialte na zei bu na duh bik ti kha si. E a rak kai mi kha bu kip kan rak i phone rak si kha. Presbyterian zong um, Methodist zong kan um, kan kei kha Baptist ka si mu, Baptist zong um. Cu tikah tial u ti si, tial u law khan hnu khan bia kan i ruah to lai ti si. I na tial mi kha na lung chung mi te tial ko, a hman le hman lo hau lo. Ti si kan lung chung mi kan tial tikah kei kha Baptist bak ka tial. Mah le bu cu kan tial. Kha ka mun lang tein mu kha mu pare pakua kan sang mu kan tial cang kha pakhat nak tin. Hi a ṭha bik mi nan ti mi hi nan mah bu si maw ti si. Cutikah kan mah bu si ti kan thial kha pahnihnak pathumnak a si ah midang bu a ṭha bik mi mun tial ṭhan to ti si. Kanmah bu ṭha bik mi cu cohlan cang ka cohlan cang ti. Atu cu midang bu ah zei bu dah ṭha bik ti mi tial kan tial kho ti lo. Midang bu kha tial kan tial kho ti lo. Cun zei ti mah nih khan kei hi Australia rak ummi ka si ti. Misual zohkhentu ka rak si ti. Misual kum hlei nga ka zohkhenh ti. Misual ka rak zohkhenh hlan ah misual timi hi zeihmanh ka rel lo ti. Misual kum hlei nga ka vun zohkhenh tikah ti Bawipa Jesuh nih misual zeitluk dah a dawt timi kha ka vun pemh ni lawnglawng khan misual man ka thei ti sualnak ti bak misual timi ka thei ti. Curuangah zeidah si kum hlei nga can ka pek lo ka thei ti. Atu ah nan bu ṭha bik timi kum zeidah can nan pek tiah kan hal i kan chuak kan oh sau tuk nan pek caah a ṭhat nan theih. Curuangah Presbyterian zong kum hlei nga va um la ṭhat nan thei ko lai ti. Can nan pek lo can nan thei lo mi si ti. Cu tikah ani nih khan a vun ti ṭhan zei ti. Kei cu ti tu hi can ka pek lomi bu a tam ko nain ka pekmi bu tam pah cang ei ti. Zei zei bu na si na duh ti ka hna sal ti. Bu kip fon bu si ka duh ti. Bu kip ah khin a sunglawi tuk mi kha rak tam tuk i can kan va pek lo ca kan thei ti lo a ti. A hla pin kan zoh ti kan kan thei ti lo a ti. Kha kha kei nih khan zeidah ka vun ruah ti si ahcun nai ngan lungput in mu a leng le pin. Ah bu kip font timi cu a ṭha bik ti caah cucu zon hna hau ti cu ka vun peh. Bawipa nu vun ka cawnpiak tikah a lu a har tuk cang. A lu a har tuk cang. A lu a har tuk cang. Bukip lu kha. Oh, bukip lu kha a har tuk cang. Bukip pung kha a har tuk cang. Bukip kong kha a har tuk cang. Cucun dusa tikah vun cawn tikah Bawipa nih kha bu in cawnpiak lo minung pakhat in a ka cawnpiak nak a si. Zuri pa in a ka cawnpiak. Bu vialte a qualify lo mi mu. Bu khan a qualify lo mi zuri na ka cawnpiak. A vun ka cawnpiak kum sarih cu ka pek taktak ko cu. Kum sarih. E atu ah na vun chim bantuk khan atu cu brija timi Bawipa na vun ka pemter i bu kip domtlaihtertu mu bu kip pehpiaktu tiah vun ka pemter tikah tuan na ti bantuk khan ka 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 thlarau le pa nih khan vei khan lio ah khan bia kan i al lio han zeidah chim ti sia cun nun cawn cu na ca cun har tuk rih lai caah ti vawlei cung i Bawipa rak hmanmi hna an nunning kha na rel tuah lo tiah ka ti. Charles Finney a ka relter, D.L. Moody a ka relter, kha pawl kha mu dah Jonathan Edward a ka relter, kha pawl a ka relter tikah annih kha ka rak ruah ning le an sining pi kha a lampi lawng te si. Kei cu voi khat ten vung ven vung ven rak kai la min thang le ka ruah ni kha khi an hlot hmasa i zeihmanh rel lo an hlot ta hmasa i D.L. Moody te hna cu phungchim thiam vialte an hlot. DM u cu zeidah siang kai lo ba siang kai lo zeihmanh cong lo zeihmanh thiam lo la ba chim le fiang lo holh le fiang lo zeidah santlai ti an rak timi kha si. Cuti an rak hlonh. Khati an rak hlonhmi lawng te kha rak si ruang te Bawipa nih kan nun a cawnpiak cang hna ca khan rak si ti kha si. Kha kha kal ka ngam ti lo. Kha kal kal kha ngam ti lo. Cuti oh kha kal le va kal ta hnu i Bawipa nih cuah ding tim cu a ngam ti lo. Sina zuri pa va ka cawn pa khan ka pemh ko. A rak fawi tukmi kha rak si. Cuti si lungput pek kha hau. Hi lungput kan pek lo paoh kha negative a rak cang i lungput kan pek lo paoh kha kan vun pemh. I khan hnu khan tu cu bu kip hi bridge si ding kha Bawipa ka zaangfah ding ka vun thei tu bridge ka vun si tikah bridge ka vun tuah tikah a har cu har tak ta a har lo lo na ti bantuk in har lo lo hi cu bu kip cu Khrihfa zong cu mu ti bu ba da deng bridge vun tuah ding cu a foi lo cu hi bu ba da hi 90 le kum thum ah khin Kawl Rangoon ah kha tuah ri Maria hi ka rel ah sorry Philippines ah cun zarh thum chung kha library ka thu i ka rel i ka zun zong sen dih chun he zan he a rak tam ning hi a rak tam ning hi library rak tam ning hi Kawlram nih Ringmadia an bawh ning le Lao nih bawh ning le Thailand nih bawh ning le Cambodia nih bawh ning le tingin bawh ning le an rak bawh ning an nunnak an pek ning khi a rak tam tuk an rak bawh ning kan i Khrihfa tu thiangthar kan bawh bantuk an rak bawh ve Cunan na ti bantuk an tlawh lengmang ko cu. Tlawh lengmang ko cu. Kha ka vun hmu ti oh na ti bantuk khan si ko. Tlawh cu si ko. Hi kan ni a foi tein kan ruah ca khan mu an ngah ve lai ma ti min dule ve thil khi khi process thei lo mu. Vuk ter cu a hi pa te hi khote pa te si ko zei thei lai ti bantuk mu. Jesuh Khrih kha Nazareth zei hman chok lo ti bantuk khan mu. Kha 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 can pek lo ruangah tampi cu kan ton mi kha rak si. Hi tu na ti bantuk tu lio ah hi ka chimmi pawl hi kum 20 le kum 8 hna ka pek mi rak si kan can pek lo na vun ngai mi ca cu mu. Zeihmanh si lo mi te lo ko lai. A lo ko lai. Cutin dah kal nak cu um ve. Um ve. Theih thiam. Oh, thil timi hi khat lei kam ah cun Pathian nih thil pakhat a kan timhpiak zong ah khin ti vuk ti a kan chia colh lo si chia colh lo si step kha kan ton chia piak Vei ah atu mentoring na van timi zong ah khan ti biapi ngai ka ruahmi cu khi mi pakhat mentor kan tuah ahcun anmah dirhmun ah khan va luh hmasa va luh piak bak hau va luh i ti anmah ṭhan ning te khin va ṭhan ṭhan si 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 va ṭhan ṭhan ve ka ti ka ṭhanpi ṭhanpi oh ṭhanpi si si ṭhanpi khi a hau din ka ruah si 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 bak si bak si bak si bak le ka bantuk si caah khan atu zong cu nangmah zong cu kum 20 le kum 8 Bawipa nih an hruai cangnak vialte le khi phunphun te Bawipa nih phun kip an hruainak vialte kha tu cu Laimi nihin ai thokmi te ko si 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 ahcun biaknak chung saupi kan um nan te si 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 cu kan te ka cio si te si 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 bak si bak kum hra chung thawngṭha kan chim nain si si chiacha cu kan pemh ruang ah kan chimmi nakin si pemh lem lo zong kan chimmi tampi ko cu mu si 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 chon lio si mu chon lio kan si khat le kan chim si cun Pathian nih khan kan pemh ruang ah kan hman theng si lo i si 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 a kan hman a kan hman ca tu a kan pemhnak chung ah kan ka a kan hruai ti ning lo ti a si bang si bang a hman deuh lai ti si bang si bang ta kha ca khan a chia ca cun na van chimmi kha a van tlaih zong har ve Laitlang lei an chimmi kon chim to lai mu Laitlang an chimmi an ka hal ṭhan ka chim siapa ti an ti Laitlang thawngṭha chim kan pa le pawl an chimmi hi tin an chimmi a si kho hnga maw ti an ka hal ke ni zeidah ka ti hrial khawh si lo an ti an ti mu hrial khawh si lo hrial ka duh tung ka hrial kho lo hi ka tuahmi si an ti an ti hi hrial khawh si lo thawngṭha ka chim lai lo tiah ka ti nain chim lo chim lo khawh si lo mu hi ding ka tuah lo ka ti nain tuah lo khawh si lo hi tu thawngṭha ka chim ka chim duh caah ka chim si lo hrial khawh si bak lo an ti an ti Bawipa nih cutin hrial khawh lo ma tuah lai timi khan ka hal i cheukhat nih zei an ti nun cawn hau lo an ti an ti kei nih kei nih ka hmuh ning hitin um nun cawn hau lo kan ti ko nan kan cawn ko sinain kan nih kha mu cawn duhnak kan neih lo caah kan cawn mi tlawm kho men a tlawm kho men cawn duhnak ngeimi pa tu cu tampi cawn manh lai mu a ngei lomi cu cawn kho men bia vawlei ah fungvei ma fucang ma kan thlet i cher than a hau khakha cher a hom lomi cu tlawmte lawng cher lai kal ko lai cu mu i cher hom lo caah cher hom mi zate cher dih ko lai cu Bawipa sin zultu pahleih nih ka minung thong a rawl an pekmi cher tak dih ko cu mu Jesuh nih zei ti pakhat man thlo hlah ti hnu cu thlot khawh si ti lo cu i pakhat man thlo hlah ti nawl ngaimi cu an cher dih ko lai sinain nawl ngai lomi cu an kal tak ko lai cu zei dah ahodah ei lai mu reason tam tuk cu mu hodah ei duh ti lai khoi dah kan hman lai zeihmanh he dang lo Jesuh nih tampi kan pek kho ko zeidah cu kal hnawh hau mu Jesuh sinah a dih kho lo cu mu a dih kho lomi papa um ko mi dah cher hau. Ah kham tuk ruah cu foi te. Hi kan ruah ning za khat cio lo cu mu. Khat cio lo si si. Si. Le atu ah khan voikhat voi hramthawk khan te formal cawnpiaknak non formal le informal cawnpiaknak kha na van kan hrilhfiah te. Mah ah khan nihin ah Laimi kan hruai ning ti si le te. Laimi kan hruai ning ah hin zeidah kan bau bik ti na ruah? Kan bau bik ti. Khoika khoika cawnpiaknak kan bau bik. Khoika cawnpiaknak a tam bik. Laitlang hi tu crusade le camping an tuahmi hi non formal si dawh si. Non formal. Si zeitiah event lei ah tam deuh ca hin mu. Event le tam non formal si dawh si. I tu ah Laitlang cu tu crusade le camping tam bik lam hmun cu si Bawipa kan zaangfah i vawlei cung hmanh ah tam bik le hmun si kho men. Pulpit mu pulpit ah zarh khat chung deng tuahmi inn kip ah home crusade an tuah. Cule tlangcung hna rawlnak an tuah, cule Khrihfabu an tuah. Tulai tlang ka va kal ah hin keimah khua khat ka va tuah hmanh ah khin khua khat ah khin pali panga kan thong chung thin kan um. I non formal a tampi in ka hmuh. Zia kha a tuahtu hna kha an tuah ca khan nun an man cun mu process an cawn ko lai. Cun mentor ngei lomi an tampi kho men. Tuahtu kha. Tuahtu kha mu amah lila kha mu mentor ngei lo amah te kalmi Paul Paul cu ti zultu pahleih ni ka kawl le hmu lo i amah lawng te kal ko. Sina kha i Bawipa nih chawnh hlan ah Dr. Kamal le siang ṭha tuk rak kai cang cu. Oh, Dr. Kamal siang ṭha tuk rak kai cang caah khan Bawipa nih a cawnpiakmi kha kha siang kai mi na bawmh kho men. Atu kan lai tlang cu siang ṭha tuk rak kai lomi tampi kan um cu mu. Le dia tang cheu zong kan um atu lio ah Rangoon ah capo sai bantuk Rangoon ah tu minung pahnih hrin tang tang thum tang li lawng si. Anmah pahnih cu thong hran cimi an cian tuk i ralkap zong ti lo palik zong ti lo homan ti lo ten thong tla lo mang thong tla lo thong tlang mi zo ah khin Bible can ning kal ca si lo an cian tuk ca thong tla lo mang oh kha bantuk zong kha si ani kha kha thong tlak kha an lung an hmui kho tu tlak than lengmang duh i an i ziak cang dile cu an i ziak cang isan kha kha biatak te tu i formal thate sang kai mi nih cun hmual a ngei ngei lo timi kha an ruah cang cu ruah hau no te ve kha bantuk ca laitang lei non formal tam lai te ka hmuh cu le informal zong um ko lai informal khi a um ngai lai sinan hruaitu ṭha ngai kan so ca mu i formal ṭha te kami kan pale pawl nih khan non formal pawl le informal pawl kha tha an pe hoi lo tha kan i pe lo formal kaimi pawl khan formal bak in kalpi an kan tim ve an kan tim ve tikah tlawmpal te kha kiap tete um kiap tete um i formal kaimi kan pale pawl hi ka zoh tikah zeidah kan ton ti sen kan laimi siang kai pawl tu ramdang kai mi te thang mu tampi kiap ka zoh tikah han kan nih kha barrier tampi kan ton bia bia lai holh in Kawl holh barrier kan ton Kawl holh kha second language ah cang cang It Laimi pa nih khan keimah Lautu pa nih Kawl holh va thiam ding kha foi lo. Cule Senthang pa nih Kawl holh va thiam ding foi lo. Zotung pa nih va thiam ding foi lo. Cu lai fang ah Kawl holh kan thiam hlan ah Mirang holh kan va kai hoi. Mirang holh kan va kai tikah kha language ah khan kep tam tuk kan cang. Cu tikah anmah Mirang nih foi tuk kan dawimi kan dawi kho lo tikah khan zangkhat ah zatam zasarih hna rel ding tikah minung pa cheukhat cu pakbul hrawng lawng kan rel khawh cang. Zasarih ah pakul hnuk cu zung 80 tang cang. Cutikah cangpawi onnak tal ti kha ra cang. I kan Bible cangpawi onnak tal ti a kalmi tampi rak um lai. Kha i information ṭha ṭha kha ngah lomi tampi um kho men. Cu i onnak tal ti a ongmi nih lai tang an ra an kan chim tikah formal thim an kan chim tikah kha onnak tal tu ka le kan nih le zong kha an kan chim zong kha amah kha kha i an onnak tal timi daithlan nun te khan kan chim sia cun kan nih kha waywardness tampi um complexity tampi um. Aa zuam taktak mi nih an kan chim hoi i kan celh hoi lo kan Laimi nih. Oh ka ti khan kan celh hoi lo. Hi technical tam tuk mu hman ah kan celh hoi lo. I tan thim na man tuk khan ka zumhnak ah ti context a herh tuk in ka hmuh. Context timi cu ramdang doctor bai ngai mi pa kha kan kho khate kan chian ha sia a hman nang um ti lo. I ke hna ka ba la Philippines ka va kai Kawlram rak phan de Rangoon ka phan de khua na ra lai mon ka ti khua ra ning lo ka chawn mi kan phan nang um ti lo. Ya hman nang hman long ka her zian ta mipi kha choi khon sim si lo timi kha hau. I cu tikah choi khawh si lomi hmun ah kan va ummi kha Lai lei ruah ning ah ah tang a dor tuk ramdang ah siang a va kai a miphun dawt tuk ta kan timi kha kha culture le cultural le value deuh si value deuh si i Rangoon i kan khua i Dr. Buai Ngami kan khua pastor tuanmi le Dr. Rangoon tuanmi le cule Lasiu tuanmi le cule America tuanmi cu an i khat ti lo lenglei development khan mu chunglei tu cu phundang va si mu khat khat phundang si nan lenglei personal development an i khat ti lo i kan nih Laimi khat tu hi Bawipa kan zaangfah i ramdang kan phanh hnu tu hin aa cawi aa cawi in ka hmuh ramdang hi rak phan hau si lo kan kal ning tein kan kal lai a form hlun tein kan kal ko lai paradigm shift kha tlawm lai te ka hmuh tlawm lai te ka hmuh si Asiate formal cawnpiaknak hi form form kha biapi an chia kan ti kho lai maw? Formal cawnpiaknak. Formal cawnpiaknak hi ani hi meaning tampi an lak. Sinna thiang thlarau rianṭuannak le cu an cohlang ve ti lo mu. Cohlan lam cu phundang si ve i. Bia bia ani cu a si kho lai ti an ruah cangmi kha kha process ning te lawng han kal duh cang i Bawipa na kan bawmh lai kha hlan na ngah kho tim tuk kha an cohlang ti lo. Bia bia. Chunglei nak lenglei tam deuh. Lenglei aw. Khi theory a tam deuh zong cu theory an lak cang. Theory ani cu atu na ti bantuk khan Newton theory ti bantuk Newton law, Michael law ti bantuk kha mu. Process ning tein atu nai principle in cun kal cang. Si. Sia kha principle kha na tei ti lo. Na sung cang lai. Bawipa nan bawmh kho timi khan cohlang ti lo. Si, cohlang ti lo. Okay, okay. Cucaah a ṭha bikmi cu hi a pathum ning in kalpi. Pathum pem cu ṭha tuk. Atu kan nih kan siang hin pathum kan hman i a har cu har nain hmual ngai in ka hmuh. Kan sia te nan duh lo pathum kan hman hi. Kan sia cheu khan i formal lawng duh ve informal an duh lo. Sinah a duhmi kha kan hmang ve. An zate kan hmang kho cio ve lo mu. Pathum kan hman i kan sia cheu kha an duh bak lo. Atu informal kan hman zong an duh lo. Formal bak kan duh. I formal duhmi pawl cu campuai hman khi sangachia hman khi mu kharpi campuai an tuahter. Formal mu. I kei kha kei ka subject cu kharpi campuai ka tuahter ti lo. Kum hram thong an hmang ka pek ka pek ka pek ka pek hna i kharpi tang ka pek hna. Ka pek hna. Ani lo kharpi bak an tuah an sangachia thiam tuk hna dan sung ve cu an sung an lungrawk tak cu. Si bak si bak. A si kho. Oh, a thiam tuk nan sung ve cu. Kharpi an tuah cun te. Oh, an sung ve cu. Si si si. Sung ve cu. A ṭha tuk. Tuzan i ka pa bia ka van hal lengmang mi kha zei ruang hmanh si lo keimah zong ka pem lomi um ve ṭhiamṭhiam ko. A si bak si. Sinain nupi tampi ka te kan chim cang bantuk in keimah thawk in ka pa experience kan vai ngei lo ti kan phak lomi ka cu a theory kan thiam men lai nain nun a teh lo ahcun te ka pa nih a chim ve fang pem tiang kan phat lo caah khan caan tampi cu ka van hal lengmang nak a si ti ka pa zong lungsau tein te na kan le na lawm na lungthin ah kan ni sopa ko la nan pem lo tuk na van ti lai te keimah la bang cu hi tuk e cu mi na ka ti ko la ka thei ko nain ka pem lo mi cu tam tuk ve a biapi mi si lo a biapi deuh mi cu tuzan ah Bawipa na kan chimhmi kha zei kan ti la a ngaitu vialte nih kan lung a fian i kan cohlan thiam herh ngaingai. Zeitluk ka ti tawn caan tampi minung cheukhat cun English zeitluk dah thiam ka duh zeitluk dah ka thiam ti langhter duh ah khan ke big word big word an hman nain a printed pawl nih zeihmanh hngal lo san lai lo ka ti ka ruat mu ka ca khan caan tampi ahcun ke thuk tuk i kan chim zongah a ngaitu ca sullam ngei lo ahcun sullam ngei lo ai cang ṭhiamṭhiam ve kha ca kan caan tampi ahcun ke khi zei ka ti la a niam tukmi ka van kalpi ṭhan ding ka pa zong har ngai sinain lungsau ten te na kan na kan hrilhfiah ca kan i lawm timi kha van langhter ka duh. Tuzan ah tampi thawngṭha ngaimi thluachuah nan co lai tiah zumhnak ka nei. Thiang Thlarau kan hruai lai thaizing kan pe ṭhan te lai. Tu kan kan van thawk chim cang bantukin tu cu a zawmi ca te thlacam piaknak caan ṭha kha Bawipa nih van kan zaangfah caah khan kan van hmang lai i nan umnak cio te nan serem ning in te nanmah nan serem nan thinlung tu kha cunglei rak hoih sila te Bawi Jesuh Jesuh Khrih rak zoh chih u law pakhan ka han ka pa nih thla an cam piak hna lai. Ka chim cang bantukin tuzan thla cam dingmi cu atu online ah langhter khawh si le te kan van langhter lai i nan min te le nan dam lo nak zawn te mu zong kha cun pakhat te nan thin um seh ti ka duhmi cu ka pa nih nan min a chim theng lo zongah te thlacam nan van cahmi te Bawipa nih hmuh dih ko Bawipa nih hmuh dih ko le kha ca khat khat te kha nan thinlung te Bawipa na ka hmuh dih ko timi te kha rak ruat law na zum ahcun Pathian sunpar na hmuh lai ti bantuk khan te tuzan hrimhrim zong ah khan Bawipa sunpar na nan hmu ko lai timi kha van chim ka duhmi si. Amen. Si ahcun kan umnak cio in te kan thinlung kha Bawipa le hoih hna sila ka pa nih thlacam lai zong ca kan duhmi kan ca si law cu thla kan cam piak lai i cun kan dong tuk hna lai i thaizan zong Bawipa na kan zaangfah cun khat kan tuah ṭhiamṭhiam lai. Bawipa nawl stay ko seh. Atu nai thlacam piak dingmi te kha kan piah ṭhan rih lo mu. Thlacam piak ding i an halmi ah hin taksa lei a zawmi hna kha kiangfah a ngeimi, cule thahri fa a ngeimi, cule pafa a ngeimi, lungthin zawtnak ngeimi, cule cancer a zawmi tu lio ah sizung a phan kho lomi. Australia lei ah khan cancer zawmi kan farnu pakhat zong kha tu kha sizung a phan i kha khan nizan ah thla kan cam piak tu kha a hmurhmam zong tlawm te dam cang ti dam cang ti. Cu hnu ah America ah hin cancer ngeimi pathum kha an um i Indianapolis ah pakhat, cule a dang khua pakhat an um i ani kha cu tu kha biatak tein vei thlacam an kan hal. Cule kal a rawkmi mu. Mu thlacam ah kan kan hal kal rawk nan kan hal. Cule atu ah khan vei Singapore lei ah khan cheukhat tu hi vei quarantine an ton caah han mu retheihnak an ton. Cule India lei ah kan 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 unau Bible siang kai mi hna kha hmapung te ngei lo an va kai tikah tu kha zahnih dengmang zahnih dengmang kha tu kha hotel ah maw tlunnak hmun ah maw thial khol an um i tu kha an vaivuan ti si cheukhat cu khual an tlawnnak lam tai tan tim bak ah an kal kho ti lo ti si zahnih kha tu kha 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 Rangoon le kan pale nih cun si kho chung kan bawmh lai tiah an ti lio si ti kha zong kha thlacam piak ding ah an kan hal. Cu hnu ah atu Rangoon lei ah khin vei kan pale pawl rianṭuantu pawl rianṭuannak ah tu lio ah mu mizaw te hna an tampi nain sizung lei kalpi te hna har caah khan an umnak hmun ah pawfahnak a tongmi cule zawtnak a tongmi fa a pawimi nau a hring dingmi tampi zong kha tu khan kan hal caah cu vialte kan vun campiak chih lai mu. Kha hi Bawipa bia chimmi te pakhat ka vun chim ta lai i hi bantuk tu bantuk COVID-19 i vawlei cung Bawipa nih COVID-19 nih a kan cawnpiak lio si caah mi tampi cu hihi Bawipa sinin a rami nun cawnpiaknak te a pemhmi zong kan um lai i mi tampi cu ah zeiruang dah Bawipa nih hi a tuah hnga tiah a lung a awṭawmmi tampi zong kan um lai i mi tampi cu ah hi ka tonmi hi cu vawlei cung kan tonmi cu vawlei dong cang lai tiah lungdong colh te hna tampi zong kan um lai kha kan ruahmi kha ahohmanh kan palh tinak si loin ka chim duhmi cu kan ruahmi cio te khan thazaang lak ṭhan khawh ding Bawipa sinah lungput ngei Bawipa chawn in Bawipa Thiang Thlarau nih kan chawn ve selaw kan pemh lomi kan theihthiam lomi kan in lak lomi te rak kan fianter seh ti kha tutan ah kan zate lungput ah vun rul kho seh timi kan duh i Bawipa Jesuh nih a chimmi cu nan zumh ahcun Pathian sunparnak nan co hrim lai ti si ko. I pumpak bak in zumh ding kha kan fial. I atu ah kanmah thla an campiaktu kanmah i zumhnak kha i bochan ding ti si ne mam loin mu atu zan keimah thla rak campiaktu pa zumhnak kha i bochan ding ti si ne mam loin nangmah pumpak bak biakhiah in ka zum bak lai tin biakhiah in nan zumh ahcun Pathian sunparnak Bawipa sin ka pa sunparnak ka co lai ti ka zumh bak. Atu ah hrinṭhan mi vialte zong na rak ngai lai mu. Hrinṭhan ti Pathian fa Pathian fa bak nih nangmah bak nih bia na khiah ka zum bak na ti sin kha a sunparnak na co lai ti bak si ko. Na co lai ti bak si ko. Cun ah pahnihnak biakhiahnak tu ah ka van chim chap duh zei si tiah mi tampi cu kha Pathian fa an si ko na bu kha an lungdong. An lungdong, an rei thei. An innchungkhar tlungmi an zoh an lungdong. An pawngkam tlungmi an zoh an lungdong. An rianṭuannak tlungmi an zoh an lungdong. Kha an lung na lungdonghnak hmun vialte kha ah keimah nih hmuh zia ka thiam lo ruang si hnga maw ti hi tiah na ti manh si ahcun a hmuh zia ka thiam lo caah siang tian thiang thawng an bawmh colh lai hmuh zia na thiam colh lai. A hmuh zia kan thiam hnu cun a har tuk an timi a foi tuk ah a cang lengmang. I kei ka ti ṭheumi cu Thiang Thlarau na ka bawmh hlan ah ka ṭih tukmi pawl ka ton tikah Thiang Thlarau vun ka bawmh tikah a foi tukmi si tikah khan hei hi tluk a foimi hi ka ti sual lengmang. An tluk a foi ruang cu Thiang Thlarau ṭhawnnak ruangah si timi kha chim ṭhan deuh. I cucaah cun Johan ngan pasarih ah zei ti Bawipa Jesuh nih a ti halmi ra u a rawl tammi ra u ka sinah nunnak ti rak la u tiah ti kha nunnak ti timi kha ti Thiang Thlarau ṭhawnnak kha chim duhmi si ee ti. Siang khan lio ah khan cun kha a chim lio te ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak kha mi vialte sinah toih rih lo. Atu hi kan toih cang cu. Jesuh vailamtah kai hnu Pentecost ni a toih dih cang cu. Cu a toih hnu kan nih cu a toih hnu minung kan si cang caah nunnak ti timi Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a kan toih cang caah biakhiahnak te lawng hau. Ka cohlan lai ti bak tu bantuk COVID-19 na inn na umnak kim kip ah biakhiahnak te lawng hau. Khate kan campi hna lai mu, kan zaten campi hna si kha si lai mu. Ka pa kan i lawm tuk. Kei cu ka pa kan ti ka pa. Hi tuzan ah hi thawng a theimi vialte nih ka pa in ti men hna selaw hlan lio ah kan pa kan in ti Bawipa kan pa kan in ti mi ah khan mi zumhnak pastor zumhnak thlarau le pa zumhnak kan i bochan sual ruangah ka co ve lo hi ta zeirong na singa te lung a ṭomnak ngeimi vialte tuzan kan chim cang bantuk keimah bak nih bia ka khiah cang lai ka pa ka ti ve cang lai ka pa kan zumh bak ka ti ve cang te bia khiahmi vialte na nunnak cung nan thinlung cung nan ruahnak cung vialte Bawipa sunparnak lang ko seh a zawmi vialte damnak nan cungah tlung cang ko seh tuzan ah nawl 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 peknak Bawipa min in ka pa min in Jesuh Khrih min thiang thlarau ṭhawn nawl kan pek ti nawl peknak nawl nan ka chung chuah ve u law nan innchungkhar rianṭuan thlarau cia rianṭuannak vialte nawl pe u law teinak co ko u ka hmuh thiam lo sing ha te na hmuhnak kip ah Bawipa thiang thlarau nih in cawnpiak hmuh thiamnak ra seh law a har tuk na timi vialte a foi tuk ah tuzan i ṭhial dih cang seh luatnak co seh hmuhzia thiamnak cung ah tlung seh tuzan ngai mi nan cung Bawipa thluachuah an pi tlung ko seh va dam dih u Bawipa Jesuh Khrih min thluachuah kan pek hna amen amen kan i lawm tuk Hallelujah. Amen. Bawipa sunparnak co ko seh. Amen. Atu ah ka pa chim bantukin zumhnak in a rak lakmi vialte na sinah Bawipa sunparnak a lang hrimhrim lai ti kan zum caah Pathian min kan thangṭhat. Amen. Tuzan ah caan a pemi vialte nan cung zong kan i lawm. Bawipa nih a kan zaangfah si ahcun thaizan tu bantuk caan ah hin hika in online hawikomhnak kan nei ṭhan lai ti kha ka van chim ta duh. Amen. Thangṭha ko seh. Amen.